Jotono no khulumbaikha chini bukung bara no tei chini dopha Tiprasa hamkrai rokno. Hinkhe ang tini kaisa kok thaisa thainwi samani hinkhe chini MDC sir Padma Tripura ni bwsajwk kwmai thangkha pudu. Hinkhe amoni bagwi bo tabuk hinkhe chini Debbarma rokno kha kaham yaphai tongo. Hinkhe bo tabuk da mokol nuk, he nana? Chini Debbarma rok bo tabuk da mokol nuk. Bo bo wansa rok se hamjago hinkhe wansa rokno chuba di hinwi sadi. Chini Debbarma bahai khe le chuba nai ba. Chini Debbarma ta hamya nung thangkha, he dana. Chini Debbarma hasa hamya khe ta tangwi chini Debbarma no chini bukung bara no tang koi tongma tabuk. Bini bwsajwk agudi o thango kwmama ba, hai de ba na buisa bwsai man ba. Thangkana ta wansa rok bai phano se phano thangkana bini sinimani Kolkata ni wansa rok bai phano thangkana ta. Hinkhe tabuk hinkhe bo tangwi chini bukung bara no kam nangkha sa. Ai khe bo kam se nangya. Naidi chwng hani bagwi bwswk kosto khai tong. Borok aboni bagwi kisa phano bo wansuk. Tabuk hinkhe tangwi koi ma tongkha. Guys, norok comment khai sagra di, bini bwsajwk uda kwma na kha da kha, ano please comment khai sabai gadi norok. Chini MDC Padma Tripura sir ni bwsajwk khar da thangna na, wansa rok bai da kharna na ahaino da huijagwi tongkha, ano kisa comment khai sabai gra di. Chini Debbarma bai da khar kana na wansa rok bai da khar kana, ano comment khai kisa norok comment khai sagadi. Ang khai to baireo tongo, ang kunu sai maya. Hinkhe ang news nukmani pore hinkhe no ang mane kisa video khai kena hinwi video khai ma tonikha tang. Amoni ang sana muchungo mane chini bukung bara rok naidi. Bwswk chini hani bagwi chwng bwswk kosto wngwi tongna, hinkhe borok hinkhe kisa misa BJP, mane BJP sorkar ya de ba tabuk to, hinkhe rang kisa misa machakha hinkhe no borok chwngno pogwi thango, chini hano pogwi thango. Chini hani bagwi naidi chwng bwswk kosto, tak bo se maya kho, tak bo se chwng Roman script bo maya kho. O, ta khe bwsajwk kwmajak kha hinkhe tabuk hinkhe chini bukung bara no kam nangkha ta. Abono sana muchungo, yasa, mo yak pasta kebo somon baksa kwrwi, jotono no Ishwar tongo. Ishwar jotono no nakhalaio, sabo kaham, sabo hamya. Tabuk nwng bo chong sidi sir, mane nwng tamo khaiman gwnang wngwi nini bwsajwk tongma chama kwmai thang, nwng bo kaisa chong di sir, mane naidi, nwng chini bukung bara no nwng duka rima hai kwlai tongo. Hinkhe Ishwar chwng nono sana nangya belai Ishwar sal tal nugwi tongo, sabo thokok, sabo thokokya, sabo time pass khlai, abo jotono Ishwar nugwi tongo, kebo bono khogwi maya Ishwar no. Hinkhe hai phano ta wanadi sir, nini bwsajwk manai, bo rogo thangkana, hinkhe bo bo kaisa switch off rok khaimani kaisa chaliya, hinkhe switch off khaya rok hinkhe chakhamo ta, he diba na? Hinkhe switch off khaimani belai khe chaliya bini bwsajwk bo, hinkhe sori o ang bo Ishwar no, bini bwsajwk manwi thangtho kaham khe no mantho. Hinkhe bini bwsajwk sabai kharkana, please guys, norok ano comment khai sabai gra di. Chini sir Padma ni, Padma Tripura sir ni, MDC Padma Tripura sir ni bwsajwk. Mane bo sabai kharkana, ano comment khai sadi. Hinkhe ani video tini bagwi mwswkno hinkhe jotono no khulumkha.